Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social mediar imandar muttaki shakhsiyat. Iyantu 37 minit 47 sekend ekkán audio clip ore video cekole aiccé, ziba añárar Hafez Haji Solim sáb, Saudi Arobottún. Allah pak bura manúic, bura murubbi, Allah pak bála rakók. Toh beci din óite millotolla awaz de. Eçe beci hotá hoiyé, añí clip iyan fúnni. Hocto óiye ki lamba clip hísabe. Tar diyan ekkán sual, kiyónke bura murubbi de, bura maincóttun tojruba beci táke. Ehón iyan to sual óiye de, Arkanor zominot filhal obostát ARSA r dara zodi ham no ódde óile, onor hotá mote, ARSA ó batel óiye de óile, RSO yó batel óiye de óile, Mahaz ó ya oinno oinno organization ó, bicéc gorí hátiyar party, beggún batel óiye de óile, hókor dabidar óiyore zodi, iyan sual ze onor rakzak gorí hoidde no, hókor fokké zaiyore ham gorá foredde óile, e tonzimma honna? Hon tonzimmare onora muúntu aníyore Arkanor zominot dhukaiba de, golaiba de? Kiyá filhal obostát añára dekídde, Arkanor zominor bútore zaga zaga sóbbondi óiyore ARSA ham gorér, ARU yó eçe fúañra híssa loiyore ham gorér. ARU yó fúañra. Onore sual gorí di abar tarare onora attack no goijjón, ar sualor dara tarare attack no goijjón, onore zeilla izzot ehteramor sóhit hotá hoóir, one hoito oinno tokriror moidde fúniyore inor juab dile diba, no dile nai. Iyan social mediar hotá, onor hotá fúnni hísabe kissú hotá lamair. Onek zon bura murubbi hísabe, bout onottu tojruba yó asé. Kiyá ehón Rohingya nojuwan zon unto ARSA t, ARA t, Mahazot, RSO t. Tóile Arkan state ziyan iyanot zodi hók fa foredde, hók luwa foredde óite gile laçi suçar party lagibo ki no lagibo? Hámaká one lagibo hoiban, lagibo de hoiyó no age. Tohón lagedde óile ki ARSA r maiddome, na ARA r maiddome, na RSO r maiddome, na Mahazor maiddome, oinno laçi fati to ar nai. Rohingyar bútore hátiyar dóroinna party ar nai. Náki sairó uggúa gorí? Náki ze tonzim ziba asé, ze tonzim asé, unore náki hókor foddotir uore aní? Onor hotá moto hoidde. Kiyónke onekkán nahók zen hoór. Te ar hókor foddotir uore ana foredde óite gile, hókkaniyotor uore ana foredde óite gile, hon torikai aníban de? Ehón to dada ARSA tonzimor ziba Amir sáb, Cék Ataullah sáb, íbare Amir mani ARSA r supporter za asé, ARSA re zedúne dei fare, biyagún ode de íbare Amir mani loibo. ARA re zara dei fare, ítara ARA r ziba Ashraf Mastor Nobi Hosen sáb, íbare mani loiye. RSO zara gore, ítara RSO r ziba Ayub sáb, íbare mani loiye. Mahaz zara gore, Mahazor mudirore mani loiye. Ehón one zodi iyantu toboddul goittó son, ziníccán ki toboddul óibo né? Ar zodi hoódde no, ítara í tákibo, tóile tará tákedde óite gile, ziníc iyan ehón bas said loiyore zodi one hoónde óite gile, ziníccán ki tará manibo né? Náki one yó tarár fokkó óiyore, fúañra tákiyore, zebábe ekkán gaid gorón asé, izzot ehteramor sóhit pec zon asé, tarálla asá zawa gorón asé, náki torika iyan óit fare? Te añí onore izzot ehteramor sóhit fusár gorí, one yó hámaká izzot ehteram goríyore zuab diban, agat gorón dorhar nai. Ki eçé ham goróinna ar nai de. Arkan woton, Arkanor zominor moidde ham goróinna ar tonzim nai. Iyór moidde asé de ARSA, iyór moidde asé de ARA, iyót asé de RSO, iyót asé de Mahaz. Ziba zeddúr cókti loi asé eri. Tobe woton Arkanor bútore filhal obosta zodi añára héyal gorí dóite gile, ARSA mutamuti zeddúr farer eddúr ham gorér, ARA yó borabor sorabor zeddúr farer eddúr ham goríbolla cestat asé, gorér, RSO yó zeddúr farer eddúr cestat asé, zodiyó tará long time, uggwá time guzori geilé yó filhal obostát ontoto kissú manúic zon tarár goillé hoddé yián fúna zar. Abar Mahaz ziba hoór, íba yó beci fucida toror kissú ham gorér, zodi ítara oinno oinno tonzim zon, ete sairgwá asé, ete bútore honó uggwálla tará yó milibar ekkán torikare banaité yó sar. Te ehón onor hotáttun ar sual yián óiye de ki, ze hókkaniyotor uore zodi ekkán ham gorá foredde óite gile hon torika? Hámaká onottú ekzon burá murubbi hísafe rak zake pec no aiccó, one báfi sinti kolommon goríyore cúndor bábe añáre hoiyó. Rak zake pec aiyón to dorhar nái. Onor boyos ói, filhal obostát one ekzon murubbi. Alhamdulillah, añára izzot gorír, kodor gorír. One yó hámaká millotolla ekkán dorod edde muhábbot asé hísafe Saudi Arabor zominottún, Allar pak zagattún ekkán awazoré jari sari raikkó. Cúkuriya, alhamdulillah. Ar ARA r director sáb ziba, íbar clip yián añí fúinni ziya, onó zendilla fúinni, endilla fúinni. Íbar prai icára yián deki laçí súñra zinis ziyán asé, yiánoré borabor sórabor lagibo. Ar Bangladec sorkar government e zotazoto yiánor moiddé ekkán torika uar ekkán hissá lonor, endilla gorí kissú hotá hoiyé, hotá muhim, añí yó fúinni hotá. Te hísafe one yó hámaká fúinnon, cúkuriya. Allah pak onoré bála rakók. Toh añí onoré ziyán ekkán sual tuli diyí, sual tuli diyí ebong torikao fusár goijjí. Ei inor baror uore one onor cómoi loiyóre zeéñtte clip lamaiban, kissú hotá añáre faillé hoiyón, ar zodi hoódde no, fúno dorhar nái, hoóno dorhar nái. Thík asé, onor mozul one hoór táibo, onor gorom nái zani. Hámaká añí yó zuab diya foribo. Illa mashallah. Allah pak onoré bála rakók, Allar pak zagat asón. Toh ehón añára zeddúr héyal gorí faiyí, onó faiyón hoito zinis ín. Militaryr moiddé zedún military asíl British government or, un ki cúdu military, ei British government or asíl de náki Mog asíl? Mog asíl. Te ehón hámaká añí edde no hoiyúm hókumor gulam, eçe buk zoda uti ducmoni kinú asíl. Uottún zedún British government or fuañra asíl, eçe ki Mogor dhoóñr dhoóñr leader siyasotdan no asíl? Asíl to. Tóile hísafe yián to zodi añára cúdu dhálawa babe British government or duc di, ta to no fonla. Yián to Mogoró duc asé fonla. Hé, hámaká añára clip endilla lamaiyí de ki ze Arkan state ziyán, yiánor moiddé Mog bagi ehón 14 wan foijjonto tarár dohól óiye, 17 tonottún. Tóile aró tinnán baki asé diri. Endilla tará hátiyar dóijje. Tóile Ruáingga yó hátiyar dóijje. Hátiyar tebilot ziyán boiyón asé, yián uggwá sorkar government or hámaká one Rezauddin sábor clip ín fúinnon, eçe to hotá ín aiccé. Ta añáro clip endilla gorí barbar lamai de asé, one yó lamaiyón, alhamdulillah. Ehón Ruáinggare cúdu British government e goijjé de genocide zulum náki Moge yó goijjé? Proof onottú asé, one deikkó, one hoiyé faron. Te ehón zodi hoódde no, Mogore bukot loi ere ham gora foribo, en hoódde óite gile Ruáinggattún hon endilla sorkar government goijjé asé né? Ei ze tamam siyasotdan loi, ar zun tonzimat zara laçir party asé, ítarare mozbutir sáte gorí di, ba sairúwar uggúa gorí di, otóba hono uggúare mozbut gorí di, endilla hono torika banai asé né? Mogor loi tebilot boibolla. Moge ki zinis yián mani lon né? Kiyá Tuming Naingor kissú hotá añára fúinni de asé ze Ruáingga unore prottarbacon goron, Ruáingga unore gosílon. Ruáinggar barot zette befare hotá uiththé, tohón Tuming Nainge zuab yián diyé de ki, un óilde Bangladecóttu 71 sonot zette zuddó óiye, zuddóttun manúic Bangladecóttu córnarti ói ekule aiccé de, Arkan state ot aiccé de, Tuming Naingor hotá. Te unor product. Ítar zuab to saf zuab. Tóile Bormar ze zuab, taró eki zuab. Bormaiyó, Borma zodi gúraiyóre de zuab, íte direct diye zuab. Te ehón Ruáingga hon hárár fokké zaibo? Ki Bormar fokké? Náki ei terrorist Mog bagir fokké? Kiyá Mog bagi Ruáinggalla háir háno, British government Ruáinggalla háir háno. Te mot obostá torika ki? Ki Moge ze ekkán tebilot boibolla endilla Ruáinggar sorkar government boni fare de, endilla cóksiyot ól joma óiyore e hátiyar party unore ki mozbut gorí faijje? Náki no fare? Ar mozbut gorí no fare de óite gile, tóile ehón Mogor loi miliyóre ham goríbo ki, hon torikai goríbo? Allah pak onore bála rakók. Ze hotá to hoile beci óibo, noóile dur lamba clip fúnibar cómoi hoito noto no táibo. Kiyónki samne ruza aiyér, ar ono clip lamon de maze moidde, ar inor zuab dibar cómoi zodi onottu táile bála. Ar no tákte óite gile onor andaze ono dode millotore hétab goijjó, tobe ekkán thánda mostiske goríba, kiyónki bura murubbi zara, ítara millotore guide goríbar sáte ekkán thánda mostiske guide gora fore. Tái onora abar command gorídde, command gorídde no, order gorídde no ya. Te kiyá onor jozbat iyanore añí salute gorí, kiyónki onottu jozbat asé, táibar hotáo, millotolla sob somoi báfa sinta goró de ere. Tobe bura manúic zara, bura murubbi zara, ítarattú guide goríbar cót, thánda mostisko loiyóre millotor muntu pec aá fore. Te onora awaz zodi gorom sorot ói, ba beggúnore munafek hoi, beggúnore dhakait hoi, endilla gorí awaz dite gile, tóile e zun tonzimor ódde dhoilla bodhoilla manúic asé de, ítarao tó onor ódde kissú elzam lagaibó. Taó tó no sa. Te ainda oníyo ehtiyat gorí gorí kissú thánda mostiske hotá hoiba, incállah. Millote ó onor kilibore fúnuk, honó osubida nái. Onottú ekkán jozbat asé, yó táibar hotáo. Allar pak zagat asón, tar fore añára Allah duo goríban.